Apa bontak itu? Saya pukul toy. Hah? Saya pukul. Oh. Saya lupa leh. Pulau nó cho tụi nó làm số anh borok này mình blog khác lại nó rồi cho tụi nó ham nong nè này anh tụi bisi ham ya hay nhở còn rèn rác khorang được cái ger ger anh có bút chép nó rồi anh nó cắt đi tay anh tao bay ra phải rác bay có khóc leng khang này đi bọn nó quan chui chung khóc leng mất tiếng sana này cái hindi anh lagi nó rồi cho lo khóc leng khang này có tông họ rồi nó bút khang tông họ Ninda apa lagi? Pokok borok kucu bule, angka para bule. Kok leng ya sudah kan borok kan itu. Oke, kok leng khang này, kelinyuk khang này, ko mosing sana sehingkai. Tola ni ke angka kuta. Saka ni kini ndara no kharka ya suga ba tolan kheta ang no kharka tabu datu jak kau ko hasing kulanya ni ama bo bari pising lo tumo hindi ani logi nai lagi na bari utang tam to ama ka no hasing oza ka sih ni purwir ka tahu ke hasing bisa kulai kena hasing to bisi to bang ya tin saten kaja gato pano utle air ka ke bang masih air ja obo ke pobon kam khayo ama ke bono direction do bo jaga tam khaijang nai bo ka jaka brok tungui thumui ta ungko rogo phanto rogo lubo Naidi, imo ka hasing khonani expert pung. O gamlang kholai, kholkara. Naidi, botini khai hasing khurka, kokleng kholka, kokleng khai tini bo moso deng charo janai khum. haji tabung lor no te kaise phunuga na ni debur maro khabo no mogo ta tai ngoro khai Tripura ro ke moka ke to man charger pas kokta bari to chikon sacha tai bisi to koroi asungno angkor sina si tabu dasa pokoi pakai dasa banayan tisha danawui tam sumne lai pata tongo ke bari kicha kaja ko ekta kaja abur lai pata ko khotang na jubi chanai
wan lagi lai pata khang jaka habu pariu hamnai lai pata kholnai dakha ton klangnai ama bubai badang hinde kholnai oi ma bokono khol janai hino bono o babar bar jakle o babar bar jak Ông tí hai lai pata bosok bosok kami sih kholnai lai kita tunggu orang tu sih bosok orang tunggu tu sih khol jauh nai ông mulai sini ông không mulai sini apa ngukur apa kita mulai buat sebarang Oli pakai tahu nogo terus ini nogo mungkin tisnam tapi kok sana ini rupai Nina aku juga suka yang ekstrim. ini kamu sudah Kayak gitu. kamu sudah kayak Aku Đi bukan bò con là bắt nó, bò nó té, nổi trên ba cái phải tháp, ba cái cái này cái kok lengkha ke phagya tabu khai sanam nai mosin khainai nong nong phunung nai logiwo nai tongdi blog norong nong nai norong to te bo sana rang nam tam rok te bo sana podre pod khai ang to mosin sawo te andru sawo te tam sa sakhiro bo sawo satang ro bo sawo norok tam tam khasa kok leng no ano kisa sadi message khai sadi ke norok comment khang poriwo nong comment joto no ke norok te tam khasa kok leng no ano sadi ang benorok kaike saine ne ang to ma asuru burunya ba jarang mani asno gata senam pakai norok pai desi hanya hai mala pinai tak senang kana nogo serai botong kai serai no ba tini to kes kes ngai to ngai sakawo serai rok thanglai ja an bani besar bo phaja ni tong layo bol deri thanglai yo sekalok sarok layo noroka jani thangnai blog noroka ano mane an blog no naikha abon bagi norok no bukhabai hamba janu ko hakena an blog no nai norok logi ri tongdi o blog no norok ano logi ro ne ang kha khai go ke to akong tewse mo se khai pu male ni khuklang ku tugoi tong ha mona sanai kha o mun bai mun khe mo so sokoi mo se khai simete Berma sopa, moso to sopa kya, ta mosing ting nai, mosing ting mon pore ke, ko punung ko nai, kok leng sapul si nai. Kok leng mosing ngom mi siping re nai, siping mo yobi pa kya, ta pikra si nai. Kok leng mosing ting ba kya, siping bo roja, ke pias to liya. Berma sipin gata itama shom moso dekhoklen asun tabu to diponi titukuna romkha ta titukuna israi butu kuje khusrai no to kornai benoro pai next vlog malai